ปีพายพีเดรักหนึ่งเพื่อเธอในขนมเลยหน่อยจังเอาเตียงในขนมวิดอ่อนคือยังใหญ่ปีใบนะคือพายเดรักใช่หนึ่งเพื่อเธอที่บอกคือยังใหญ่ปีไว้เธอได้ยังพายให้พายบ้างแต่ไม่ได้ขนาดคือยังตัดสกอร์ปีโปรแกรมคือโปรแกรมของมาลายถึงอ่อนในขนมเลยหน่อยนี่คือแบบมีใบแบบเพลนนี่คือทีมวยแต่ต้องจมวยหนึ่งstandard input ได้ยังปราสําหรับได้ input ต่อการโปรแกรมให้ standard output สําหรับว่าประเจน output เจนโปรแกรมវិញให้นักที่3นี้คือแต่ตัวជាមួយ standard error ដែរដែរយើងដែរវាជា error mistake ដែរយើងសោះថាយើងវាយទៅវាអត់មានអីអញ្ចឹងគឺវា error អញ្ចឹងមាន3ណាទី1គឺ input output ហើយនឹង error ដែរចិត្តក្នុង program ហើយ standard input នឹងតទៅជាមួយនឹង input គេហើយនឹង output គឺជាដែល send ជា OS មកលីដែលយើងត្រូវ send មកកាន់ monitor យើងហើយ message ផ្សេងៗហ្នឹងហើយហ្នឹងទី3គឺ error message ជួនកាលមែនអឺខ្មែរទាំងអស់វាសុទ្ធតែមាន input output ទេជួនកាលវាអត់មានដែរថាខ្មែរខ្លះគឺយើងគាត់ឲ្យទៅវាបានមកវាអត់ចេញ output មកមិនអីទេថា CP ឬមួយក៏ OR មិនហ្នឹងបើយើងនិមុខគឺវាហើយមកតាមបែរយើង copy គឺវា copy អត់វា silent ណាវាថាវាយើងវាយហើយវាមិនជា error យើងវាយថាអត់ editor គឺវាមាន output មកនេះហ្នឹងសម្រាប់ output អញ្ចឹងយើងនិយាយពី pie pie ហ្នឹងមកថាគឺជា standard output មួយដែលប្រើសម្រាប់ធ្វើជា standard input នៅក្នុង program ឬមួយក្នុងប្រមាណឡើងបន្តដែរអញ្ចឹងហើយវាអត់មាន limit ទេក្នុង program មួយណាហើយ pi ហ្នឹងគឺវាជា standard output យ៉ាងហ្នឹងមកទៅហើយវាតាមដល់នេះសញ្ញាមួយនេះ pi សញ្ញាមួយហ្នឹងថា pi អញ្ចឹងទោះថាយើងមានវាអាចតែបានទៅលើ ls ឆ្លាស់ ls នៃ dev នេះព្រោះយើងវាយធម្មតាទោះថាក្នុងនេះគឺទៅទៅរូបអញ្ចឹងទោះថាបើយើង ls ឆ្លាស់ laនៃដែលអញ្ចឹងវាចេញមកច្រើនទៀតអាពុទ្ធនឹងសិតអាពុទ្ធរបស់វាឯងអញ្ចឹងយើងចង់អាពុទ្ធហ្នឹងធ្វើជា input នៃខ្មៅបន្ទាប់នេះមកខ្មៅបន្ទាប់ហ្នឹងគឺយើងវាយមកទៅជាវាយមកវាអត់មានអីទេនេះកន្លែងនេះគឺជា error message មួយឯងអញ្ចឹងវាអាចមាន input output ហើយនឹង message error message នេះអញ្ចឹងយើងអាចវាយអត់ឯងA នៃយើងវាយបើថាយើងវាយប៉ុណ្ណឹងបើថារអអាផុតនៃអានេះគឺយើងធ្វើជា input បោះនេះបោះបន្ទាប់ហើយយើងប្រាសញ៉ាប់ហាយមួយមកតែយើងអាច scroll មើលថាអានេះយើងវាយមកចេញទាំងអស់ចឹងអានេះយើងអាច scroll មើល interval បន្ទាប់បន្ទាប់ចឹងណាចឹងអីសិតទៅជា file device មួយធ្វើជា input បោះប្រហែលហ្នឹងបន្ទាប់មក control មកឌីហើយយើងក៏អាចប្រើហើយតើតូចជំនួស WC word count ប្រើសម្រាប់បោះពាក្យអរថាហើយយើងចង់រាប់ពាក្យនៅក្នុង delivery ហ្នឹងមានប្រមាណថាហើយអរអេអេនេះទៅហើយយើងផាយមក WC អញ្ចឹងវាមានអាជួរទី1នេះវាមាន100ជាពាក្យអានេះហើយនេះ9000ជាពាក្យអញ្ចឹងវាជា output នៃអានេះធ្វើជា input បន្តនេះយ៉ាតែពី3ទៅថាណានេះគឺប្រើដើម្បីកាត់ក្បាលនៃកាត់កតុយមើលទៅហើយថាមិញនេះយើងចេញមកវាច្រើនអញ្ចឹងថាយើងចង់បានតែមួយចំនួនខាងលើហើយដែលហ្នឹងយើងចង់មើលតាលើពី3ហ្នឹងហ្នឹងគឺយើងប្រើមក head មកហើយយើងដាក់ចំនួន line ដែលយើងចង់មើលមកអញ្ចឹងវាចេញ3ដានរាប់ទាំងអា total នេះអញ្ចឹងវាចេញអានេះអានេះ tell ដូចគ្នាទេហ្នឹងយើងមើលទៅmultiple pi នេះយើងអាចដាក់ pi បានច្រើនថា ls ហើយយើង pi វាយកទៅ head 3ទុយមួយយ៉ាងទៅហើយយើង redirect វាមកកាន់ file មួយនេះយើងថា ls នៅលើ ls ធម្មតាជិះវាចេញមកចេះធម្មតាទេហើយ ls ហ្នឹងហើយយើងយក pi វាមកទៅយក head យ៉ា head វាតែមួយទេហើយខ្ញុំយក tail វាពីខាងមកលើមួយដែរអឺយក2អស់សល់1ចាំមកយើង redirect វាទៅកាន់ប៉ាមួយដើម្បី output តោះទីទី
chẳng về lần và cả phản năng phải dựng ở lại mà cứ bị chơi nhầm này mà áo phụ này anh sẽ tổng một đi rồi chẳng bị dựng khai được không mà áo phụ này tới là thì thế cứ dựng khai mình desktop mùi cái giờ được cạp á giờ ở lại thọ một này ở lại đó cứ này anh ấy vừa nói lời kì desktop thì kia bị chào tới từ trộn ở lớn vậy kia các bạn này tao mới cho một cái redirect phái với ba tầng nhà mình tới đây vào redirect nhé cho tôi một cái redirect để cản phản mỗi thằng nhập phơ mình chứ mà nó này cứ ls là l on the directory current directory pwd cứ giờ cái bộ nó không rụt ta thành vậy để má cái gì pwd để má giờ nó rụt đàm mấy nó đang giờ nó home rụt on ls từ l current directory giờ nó rụt nữa hay dân trong redirect việc trả việc thay save file này chẳng hạn này thì can là listing còn thay những redirect thì can cứ dân save file về nó từ ở content là dân list theo bộ mạng nữa save một con file này mùi trong dân enter tới hay dân head mở tới head mở là list nhưng đó thì thêm đó dân đừng khởi về nè à, file theo bộ mạng là dân mà save một mình nhé dân list không là tới còn bị khởi nha ở mắt cứ được nhẹ tạ cái đó đấy dựng xe với thằng bảo được rồi nhé nó sẽ gặp nhà thông chiến gặp nhà thông chiến đó là output biển ấy dựng xe một cái này nè chẳng mà dùng này cái này thở symbol để output of program can be sent to a file chẳng output này đấy cứ dựng send một cái file này hay được hiện đấy cứ hú với dựng send một cái user log đây có được hiện đấy trên khai từ là p prom này process CPU info thấy giờ redirect với tao màn đó thì chẳng ro khen đấy mình thấy giờ khen mơ content chẳng content nó không đi màn cứ bị bỏ một ăn đó thì được không chẳng giờ khen từ lời comment đó thì nhá đó thì chẳng những khởi nhé miền màn nó màu ấy. Hay vì ăn về vì static á bây giờ cat color pro set color cpu info này cứ yeah. cpu info này được khné tiền này một chiếc cứ anh ấy bây giờ pra không ăn nhà đi tầm mùi tế mà hay vì dương rai pre rai thay mỏ dương rai to cái bạn hay bây giờ miền ấy thay bởi vì miền ấy dân rải đó thì cứ về override rải nữa bỏ mỗi nick cứ dân pha về năm bây giờ up hand về thay dân rải và to thay thay command mới nhé command lớn command đó thì thế nick mới dân rải à để à link này mới nhé link link nên cho một căn command đi mình thay thay dân quay cái listing thì miền à này căn thay mới cứ để toàn mỗi nè khu đó tao này hay đó những cái xin đi và comment và thì thế cứ mình đã tìm dụ information mình chắc có hai bây giờ header listing đó thì thế hay dân redirect về tất cả là comment đó thì thế và chắc như bây giờ khác comment đó thì thế cứ dân là cái thai tên content web cứ là đồ tới chia folder tầng ngọt mình nhập quay ở lọc hành này chắc ưu tố hoa thay và mình khát nó tiếp tức là pro đó này là mình nhầm CPU info đấy tất cả dân rai và tỏ tới cứ dân đi dân up hand vậy tất cả là command đó thì chẳng dân là khởi hai bên nơi và tỏ biển nhỉ cho dân khát tới cứ bên nơi và tỏ biển hai bên rai dân lên chẳng dân up hand tỏ tỏ chẳng ấy để tôi muốn nó redirect để dùng pra input output này mà thì muốn ấy dùng đã vào đó và một chiếc cứ để tôi nhà tôi chiến ấy cứ dùng pra làm redirect đấy cứ output này mà thì muốn ấy thôi chỉ input này này mình tôi thọ tha dùng khác đấy dùng khác mình dùng khác không mà yeah. Chẳng qua không mà năng miền ấy cứ viên bỏ mọi khác này nên dân quay tới khởi thạ được cái gì chứ tôi chỉ dân khét thông bản này chẳng output này đi bị bỏ mà này chẳng bây giờ đã vào khảo nó thật hạn
word count ở này này không mà nó thì mình cho nên khởi thay bên miền của mà này của mà hà tập bể chưa chẳng a phụ này đấy nhưng mà thôi gì anh phụ bọn này mình bỏ muốn thôi a phụ này đấy thôi gì anh phụ bọn này thế ta sẽ đâu chỉ một đang redirect chẳng ai redirect đôi ba thế nhỉ đôi ba the two đấy cứ để tôi mỗi đang error message và thôi the tiết tô mùi ở nhà đấy mà anh hai dân mời vào pi cho thì anh hai dân mời đấy cứ ấn đặt nhà này một nó mà anh hai dân mời output trên bit stream bị ấn đấy một ấn ấn chẳng mà anh hai dân mời vào pi những chỗ này để dân up hand chúng ta thay dân mình lý hai dân up hand về ta cam làm command thế thì chắc bây giờ khẹt không mà tới giờ mình khơi tha chắc giờ mình khơi tha về miền thành thành chắc là tha lấy cứ dân mời về vì trên mũi mời bị ấm tại anh vậy chắc dạng hãy bà việc bán một tiết cứ để tôi cho một đường grant này grant này để dân filter nhé khi dân bà viết là bày grant cho anh mùi ở thân thang này khẳng đấy cứ dân ls là ơ mà thôi miền đầy đầy trả cho dân ls là ơ là không có dân bà phái hay dân grant để dụ ổi chẳng phải trình này ấy để miền dụ ổi này chẳng dân để dân filter chứ nữa chẳng lấy cái search string mà tha nhưng chọn search ấy mà chạy mà nó nên tệ tôi dùng mùi này càng search grab nữa chẳng dùng anh bà option xanh xanh chứ mùi nó grab hàng bán nó thôi tha nên không lấy cứ về mình option để trả ấn vì xì ấy nó cứ print mà đặc biệt là hai dân count nó thôi tha nhóm bài này mình hay về bà option xì chẳng bây giờ cần đặt count tha là mình miền phần còn chỉ là nhé để bảo option C máu mà tha là để miền bị user nó mình miền phần này chẳng là mình lấy miền phần lá như chẳng bị count chỉ máu tập phần cho những phần với phần với những count nó option C nó count thì option A đấy để được mãi slide cứ về display ta mãi slide màu thế cứ thì là pha ném bây giờ display màu này sẽ đã mời tới option A ok nhận được nghĩa tế đợi thằng là gì đẹp thế lý cư dân pra bên bệnh nó cast for my chứ mai tha thật tha bỏ dơ pra hoặc pra tế cư về trên màu thông bà đà lý cư tế tôi mới cast sản xuất tiêu thì pra option 2 nhưng mà cư về trên nhé dân pra YouTube lý có bị chèn này để tôi mua năng case của máy chèn case một vía một tiết ở cứ display link này file này một link để tôi mua năng display tài khoản này mà thế để là ở cứ làm là display tài liệu này phải ấy việc miền phá là việc tự đại đại trị rồi việc option mà option ấn ấy display này mạch lại nhân đề nào bỏ bây giờ phá ấn ấy cứ grab cái việc chạy nhập phá này mà option khác cái phá option khác cái asset phá này rồi option O ấy grab này phá O thì nó ấn ấy cứ điện khơi mình ô ấy cứ print only my pad này matching line nhé mà thà print là mà line để đợi kia tệ
Mình option ấn đi, mạch làng. Ấn đi. Là làng nha, đây về mạch, nếu về trên màu này. Chẳng gì, đã thả. Ở giờ học chẳng ấn. Này user chẳng về trên màu này. Hay bộ mũi. Là đi bộ mũi. Nhưng mình option chẳng chẳng tiết đi, hãy phạm bán, option E. Nhìn tới. Rồi, mỗi tiết cứ tiết tôn cho mùi năng cả mạch chính đi, cứ dạng ai phải cho môi nâng expression đấy, mình expression dây dây là dạng ai phải mà nó thay thay mà dạng chọn đã à thì nhà khởi đấy, khởi đấy, nhà này khởi đấy cứ dạng phải xin đọc mạch expression á, đã start cho môi nâng họ nâng sau dù nó thay dùng crab nặng đó, cứ dạng phải on crab đấy, nhà khởi đấy đây mình sau dù đã chẳng hạn mình ta dùng sợ mùi đúng rồi đây một tiết nhà đấy cứ tâm lạp ADN bây giờ pra với tâm bay rô hình ảnh ở trong chóp đây chóp đó nhà A chẳng tới tâm bạc xa lãn ấy tâm lạp turn off chapter anh chứ anh ra mở đặt bàn chứ nè cho nên ra file crab nick file cứ việc search tìm đặt ta smg smug nè thì bây giờ ra đấy mà tha file á là start thì bị smug nè bởi đấy cứ bị chọc là smug anh ấy start là nắng hay bị chọc là nắng mình mà tha về miền là nắng là nó liền nó cứ về miền file á về miền là to là để tệ tốt mùi năng khảo những ai pra cho mùi năng mùi tiết tệ tốt cho mùi năng filter nó là miền ọc và miền mà filter mẹ sổ đấy cứ miền ác sống T more less head A chẳng hỗ trợ A là bởi UK chẳng phần đấy cứ phần đấy cứ miền file này ngày mời được không đi bán mời được không đi chứng SMT SMT này cứ chỉ simple của mẹ mùi đại tế nắng là dạng ai và mặt filter cứ về pra đi phổ mẹ này import print để xả mùi ngày mời ta bây giờ khách sái và chạy mở chá bây giờ SMT này W brand option W mùi one định mùi style từ format bây giờ này SMT này để tôi mùi là format vào á và này thè và thè là khó nắng vư về miền nó thà này dùng ở lại và ở bên ở để đi đợi cho các size mùi đó thì cho hồi dân khẽ size tới cứ bây giờ khẽ sai tới quay sai cứ vì nợ dạ vì tờ lại giờ bây giờ ảnh thí này cho đập dấu mối này sai đó thì đấy cứ về riệp thôi sai như vậy mở option các bạn đấy từ đấy cứ máy format về bị chụp toàn là dở lại đỏ thì mối spray mối cứ bị chụp toàn ngoài dở như vậy tra option các bạn rõ biết mục tiêu cứ option mua để dùng tra mình đó mà thay dùng về snok chia option này người ta dùng ai scroll từ lơ lăng lơ cho phòng người cho phòng mà tôi mua option mua mình biết option đấy mà người ta dùng ba từ tới khẩu mà nó bây giờ tiền về từ lơ cả đây cho nên thay là con đấy cứ kê hai từ lơ quà quà nó vào đây lọc message hay dùng cái đẹp này mà mua cho nó chẳng giờ ai cho khẩu mà hồn một tiết cứ lấy
mô nó cứ bàn tới khẩu mình bởi lẽ dân bài rồi khi là cho khẩu mà dân cho lòng mình cho nên bà lẽ thứ bị trả lo chuyện bởi bà là cho khẩu mà chẳng hết mà mô bà là tới khẩu cho nên control sử dụng nó ở xu là bài quýt về mô chết cứ hết dân quyền thơ về tam hẹn mấy nên mẹ cứ dân cặp vô tập bàn vào chẳng hết giờ đấy cứ dân cặp bài thay những cặp vô tất cả ba lưỡi của màn này mà nó địa cái thế những cặp vô của túi để cho mà ba hai bị một màu ấy một tiết cứ sit sit này cứ suy mình đi tờ để dân pra về tới một tiết để thằng một vài này vài nhập ra mình cứ để bây giờ vài vài pa là một dạng á cái dân phai như vậy nó còn đốt mà bật cái này cứ thật hai phai đốt hết ném lơ làm sai đó thì này mình chơi sai màu này chân lại nó cái dân phai nó bây giờ search mà search tam path này sợi với tạm phép đây để tôi muốn grab mình nha cứ miễn grab đi grab à grab or grab trả lại mục tiêu cứ PR là cứ vì ở sao tầm khăn như mạch mờ này mục tiêu cứ short là short này như khăn này thay vì short về short director thật ra này đi cứ dừng quay chứ bây giờ short này nè tới cứ về short ở giờ thì cứ unique unique này cứ ra xong là unique character bây giờ mình character chẳng hạn như tại unique này si này là mất thời gian vô tà này ở đây chọn bàn nào chẳng hạn vậy là dùng khế này cứ dùng ta làm bây giờ cặp cặp về chẳng cặp mà cặp chưa feel feel chắc nó không biết ổn lắm cứ như vậy bắt đầu quay lại việc chán này học đi ăn mơ việc mà nó không biết sai chẳng ok chẳng học vốn là tạm này.